Hello friends, rok tini ani songmani video nai tongni narong last paithak jora. Bagui yang helak tongkhang khopainya tau ka sui paika yang mosla rogo joto tiar khai paine yang ke karaya thogri paika ang tabok go yang ke mosla rok moibo ekloge rini tabok hitini testa kari bisni berman rok akrang go bisni tabok hite muri bisni koli rugrame tabok hite kisah tabok hingga take bo asram tong hi abo songnai yang hingkan ke himang sakni kaisa yang ke a seri tong ang tabok yang ke mangsoro yang ke mangsi ke mas mangka yang ke asa bunga tang tai usuk ani mucha thona komen kaisari jensrok dota kelas de unke bokrak khani tong kabna sarna yang ke seri kaisa